Mai rā anō i te whakarewatanga o te kaupapa Waiata Anthems tuatahi e rua tau ki muri nei, kua noho mai te kaupapa nei hei murau mā te tini hei wenerau mā te mano. Nō nā noa nei i whakarewahia ai te Waiata Anthems tuarua, ā, kua whakahaua anō ngā kaiwaiata rongonui kia waiatahia ā rātou waiata ki te reo Māori. Hei tā te mauri o te kaupapa a Kahurangi Hinewehi Mohi, kōrengarenga ana te harikoa i tōna ngākau i te angitū o te kaupapa nei. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He kōputunga waiata reo Māori. Ka kaha ranei koe ki te whakahou. E hau nei ōna rongo ki te ao whānui. He kaupapa tino pai tēnei hei atamira mō te reo Māori ki te whai i tēnei kaupapa. Ko Waiata Anthems te kaupapa i kotahi mai ai ēnei tino kaiwaiata ki te karawhiu i ā rātou tino waiata ki te reo rangatira. He ātaahua ki te kite te te puāwaitanga o ngā kaiwaiata pēnei i a Sons of Zion, Page, me wērā atu o ngā, ngā tangata i tīmata ki tēnei huarahi, ki te whai i te reo Māori. Me te aha e mīharo kau ana te kahurangi nei i te nui o te tahuri mai o iwi kē atu ki te ako i tō tātou reo. He hurihanga nui nō te wā i waiatatia e ia te waiata o Aotearoa ki te reo Māori. He whawhai ki te mau, ki te, ki te whakaora te reo. Hoi anō mā tātou katoa pea e whawhai mō te, te tino tikanga, ā, mō te kaupapa te reo Māori, ā, me te ao Māori. Nā ngā ākina o te urutā kōwheori kua hikina te wānanga Waiata Hubs terenga tuarua mō tētahi atu wā. He kaupapa hei whakangungu i ngā toa tauā whakamāori. Ehara i te whakamāori o ā rātou waiata Pākehā, engari he titonga ki te reo Māori. Me te karere ki te motu i tēnei Te Wiki o te Reo Māori. Kōrero, waiata, te reo Māori, nā te mea ahakoa he hapa, ahakoa tēnei wiki kotahi, Me kōrero tātou katoa i ngā wiki katoa o te tau. Āe rā, me kōrero, me waiata te reo ahakoa ko wai, ahakoa ki hea. Inā rā, ahakoa te pakanga ki te mate urutā, ko te pakanga ki te reo Māori mō ake tonu atu. Te Okiwa McLean, Te Karere.